get Oga Achike Chude here in the studio with us. Good morning, sir. Yes. Good morning. Oga mi, make we enter inside this matter well, because the tori long, all of us don see them. Nobody wey go talk say they never see where old people stand for line to dey collect their money. Nobody never hear say they don complain tire. Person go talk say my mama and papa die when they still dey wait to dey collect their pension money. My own be say, how difficult e dey? Na administrative wahala? Abi person just sit down tell himself say, "Whosai, lie, I no go give una una money"? Na wetin? You know say wetin dey surprise me be say, if to say all of us no go old, you know, you go fit talk say, well, maybe the reason why dem dey do am be say e just concern old people. But all of us go old one day, and all of us fit dey for that kind situation, and people go come treat us the same way. So wetin e mean? Look, the thing be say we get law, and we know say they don get, you know, a pension reform law, 2004. And na because government, I think that one happen for Obasanjo time, and na because government don see wetin dey happen. See say, just as you talk am, how people wey don do service for this country, wey don work for this country, dey comot for government for the period wey they wan suppose rest, at least till God call them home. They suppose at least enjoy some benefit, as you know, say they don do something for the country. Now all of them begin see them dey suffer, you know, for street. Some of them dey die. And the thing dey pain person because we know say for other country wey don advance, wey value human being, wey value human life, they dey call old people senior citizens, and they dey treat them like senior citizens. But for Nigeria, na different thing. And the question be say, where the wahala dey come from? But before we even reach there, make we also know say no be everybody dey for this pension scheme. E get so many businesses, so many people wey dey outside pension, wey they suppose bring inside the pension scheme. Okay. You know say people dey talk about informal sector. All those people, our mama and papa dem wey dem dey sell beans, dey sell rice, tailor, shoemaker, all of these people na informal sector. And all those ones don dey contribute well well for long time now to wetin they call national GDP. As the country dey do well economically, those people dey play better role. So one day sef, those people go old. And na the duty of government to look after everybody. No be just people wey dey for wetin they dey call formal government employment, wey dey work for offices, wey dey work for ministry, whether for state or for local government or for, you know, for federal government. All these people, they suppose bring them, make dem dey begin enjoy some kind, you know what I mean, the normal thing wey they suppose enjoy when they don retire. But the reality be say, our people dey suffer, the old people dey suffer. And this one na failure of the system. Okay. Okay, make we no even too go far. Make we no bring informal sector people enter first. Because you know say this pension matter na contributory this thing as dem take talk am. If you bring your own, person wey employ you go bring him own. We know say many places wey be say government suppose put hand, government never put hand for top that one. Make we focus on the ones wey be say dey in this so-called formal sector. Make we focus on even government people, gone, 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 gone. Wey be say at least we get their record, we get wetin dey. Wetin you feel say be the problem? We na the same story year in, year out. Wetin be the issue? Na administrative wahala? Na the problem of lack of care. You know, the reality be say those people wey dey run government never dey serious about wetin they wan do with government. I see. And so, you know, just like say sometimes today we dey talk say ASUU wan go on strike, doctors wan go on strike because they no dey pay them allowance, they no dey pay them. But make I ask you one question. How many times you don hear say minister wan go on strike? Ministers. Or say commissioners wan go on strike? Never hear. Or members of state or House of Assembly wan go on strike? They no dey go on strike. Why they no dey go on strike? Because everything, they no get reason. Thank you. Everything wey they need. And no be say wetin they dey even get sef, no be, look, e pass wetin one person, one of these wetin im dey get na wetin maybe about 5,000 people need. Do you understand? They no even need am, but about 5,000 people need am. So you get impression say the government wey we get na government of the small people, government of few people, for few people and by few people. Otherwise, few people no go dey, they no go dey look after only themselves. So this pension thing don tey for too long, and that's why they do that reform. But the reform still somehow no dey work, and e get many reasons. Apart from say the people wey dey run this thing for at least at the level of government no dey competent. Sometimes people wey dey give am to you, shebi we dey hear of all the scandal wey dey happen for police reform. No be pension money wey dey thief. Over 60 billion naira wey dem dey look for. The thing don disappear. The main issue no be as e concern pension. Pension matter. You understand? Pension matter. People go just sit down, they go chop this thing. And then to even pay money to the people wey don work, wey don deserve am, they no fit, they begin carry them up and down, dilly-dally up and down. They no give them money. So corruption too, na also part of the problem wey dem dey face. You understand? Corruption for the system also part of the money, because people wey don work, wey don contribute, to give them that pension. And then e get one time wey pension people go on strike, on protest. We follow them. Yes. From all the way, we waka from national for NLC secretariat all the way to civil service, their civil service office for Alausa, because of this same thing. You know, I no understand how people go see old people like this. People wey dey in government get papa, get mama. To dey see their mama and their papa for queue, dey die every day, and you no concern them, just show you the kind people wey they be. And then for even private sector too, because like you talk, na contributory, Yes, sir. you know, matter. Scheme, yes. Scheme. Some private, many businesses go collect this money from your salary, workers. They no go pay their own. They no go carry. You understand? They no go carry. Even they no go pay their own. And even when they pay their own, they go just carry the one wey people don contribute, put am there. They no go carry am go. Where they suppose put am for Yes, where they suppose put am for pension people. Yeah, so these are part of this. All some of these things are part of the problem wey they dey face, and even the punishment wey they suppose give them, they no dey give them the punishment. Make we connect with Comrade Ayodele Adewale, former chairman, Amuwo Odofin Local Government, in there online. Comrade, good morning this morning. Good morning, madam. Good morning. We greet you. Now, Oga Achike dey with me for studio here. Oga Achike Chude be deputy chair, Joint Action Front. And him don dey talk am say this matter, na when you dey get government wey no care. Question wey we dey ask today be say, Oga, why e dey hard for pensioners to get their money? Na wetin we dey discuss this morning. Wetin be your own reason for on top this kind struggle wey be say our old papa and mama dem go dey struggle to collect money wey be say dem deserve? Bros, good morning. Oh. Yeah, Long time. Wale, long time. Yeah. Yeah. So the thing wey dey there, bros don tell you everything. But the only angle wey me I go take to this thing na leadership. Okay. You see, the Bible talk say make we love our neighbor as we love ourselves. When me I dey government, I been dey tell civil servants dem say, why e be so difficult for you people to fight for yourself while in service to make sure say this thing dey correct? Because sooner or later, una go leave service, una go enter queue, una go dey suffer this pension wahala. You no go talk say politician na your problem. Because any of this corruption wey una dey accuse say politician dey do, dem no fit do am without civil servant. Me, I don pass through that level before. I dey tell you as an inside person. If you see any system wey you accuse say dey corrupt, wey dey public service, na civil servant dey behind that. If civil servant can protest say they no pay their salary, they can also resist say before politician do anything, na their pension must come first. If you look all the states for Nigeria, I no come talk say or propagate party or propagate government here. I can tell you convincingly say Lagos State government dey pay their pensioners as at when due now, and all the backlog have been cleared. I also, before we collect our money from Abuja, as e dey enter Lagos, dey enter our account, the first thing wey Lagos State government direct be say comot pension money, comot teacher salary, comot civil servant salary. When you don comot those things, then the rest can go for capital and recurrent expenditure. Okay. But one problem wey we suppose fix there na data, na data. And we must move with technology. Okay. I see no reason why every pensioner or every civil servant, as you dey pay your pension, they must code you. If you get coding that is linked up to your biometrics and using artificial intelligence to take facial recognition, you no need go queue. From your telephone, they can take your biometrics through an app. They can take your facial recognition even as you are aging, wey you go dey send am into that central data processing machine wey go dey capture you. And if you get good data, as you dey go hospital, dem go dey record am for the pension office, the reason wey you take go hospital, so that the day wey you go die, the pension office also must get the notification. Because every person wey die, at least majority, 90%, must go through morgue. Every pension person wey die, at least majority, must go cemetery. Before you enter cemetery, before you enter morgue, the data wey dey captured must go into the central processing department. And to cap it, there must be a leftover of your pension wey your benefactors go inherit, either your children or your wife or your dependent. Before they inherit that leftover, they must declare your death through a death certification that must be given by a government hospital so that they go come net that person off of the pension stream. Na my contribution be that. All right. I like the point wey say you talk about using technology, you know, to make am easy. I for even like it to say that add say even with the facial recognition, be say once you don capture am once, the thing don blend with biometrics. No need for them to come again, you know, to even show their face. E go just be like when they dey pay us salary. I sure say HR no dey demand say make we come stand in front of our office for dem pay us, 'cause they don already get your data. Dem go just dey credit your account as e dey come. Oga Chike, clearly from wetin he don talk, we know wetin we suppose do. He don talk am also say na issue of bad leadership na im dey on ground. But me, I go look am say this thing now, e come be like say e border more on a moral, you know, thing, if you ask me. You cannot understand how money wey you suppose pay people dey your hand. Na the work wey you suppose do, you just refuse to do am. And you don talk am say we get laws wey dey guide this kind thing. You feel say this kind chua chua still dey happen because say dem never really carry out any punishment, they never put out punitive measures against government workers when they deny people this their money. 'Cause I sure say if you enter some civil service offices, person wey get God mind fit tap you say na this oga, na him dey do am. So why we never go after those kind people? You know say I like the way Adewale bin start. You know, he quote, he make reference to the Bible. And one of the most powerful places for the Bible, love of neighbor. Because you see, when you love your neighbor, e get some things wey you fit do and wey you fit no do. Na true. You go look for way to always make that person happy, make you no cause problem for am, and make you no cause problem for you. Because na like that wey society dey progress, you know. So wetin e mean first and foremost be say we no get love for our heart. And that's why, and I see him talk again, you know, say if you do certain things to some people, make you know say get as life be. One day, somebody go do the same thing to you. And him talk am because him don work for government. Him don talk say him dey advise people. Say these things wey you dey do, say thing go meet you. So make you dey watch out all the time. And so e get moral issue, good and bad. Everybody know wetin good, everybody know wetin bad. So the things wey dem dey do to frustrate, because, and that's the thing, you know, if these people be our parents, because any of them fit be our own direct parent, you understand? So when you look all those old people wey dey for queue, for instance, you go see, you suppose see your father or your mother in those people when you look them. You understand? People no get that mind. That's why the country dey where e dey. So yes, we talk about the issue of punishment. Yes. The reality be say, when people make law, na for the good of society. Yes. Make society progress. But you can't make provision again for people, because no matter how good law be, e get some people wey go deliberately break that law because they believe say they go gain something by breaking the law. True. So that's why they put punishment for those kind of people. So when those kind of people, like, no matter who those people be, whether they be small people or big people, powerful people or whatever, once they break the law, because na the only way wey society fit progress. So clearly, you punish them. So corporate organizations, they break the law. Even government, that's private organization, so they break the law. So this na clearly lack of political will to go after people wey dey break that law. Na lack of political will. Okay. And I see, apart from that, the last thing wey maybe I wan talk on this level, Adewale don talk about the easy way of doing these things. But make we know say na for this same country, they talk about technology. And I agree, because na 21st century we dey. Yes. You understand? So we suppose embrace wetin other people dey embrace. But make we no forget say na for this country a few weeks ago, when we dey talk about electronic voting and transmission of vote, wey our lawmakers come talk say that thing no go possible. Even though INEC and some people don sit down talk say e go possible. Talk say e go possible. Na dem dey do the election. Yes. You understand? They say e go possible. Politicians say no. No be them, no be their work o. They talk say no. We know say INEC no fit do am. Even when the people don talk say dem go do am. So na this kind thing. So when we begin talk about this, you know, technology, e no dey too complicated. I agree with am. But na the political way wey no dey there to do the right thing. People wey dey benefit from the matter fit sit on top say na lie. Na the thing. Make we see the carry Because they dey chop the money now. Na true, no be lie. Well, thank you so much. We don dey discuss this matter since say why e difficult for pensioners to collect their money for Nigeria, and our two guests this morning don break am down say no be rocket science. Plenty this thing, e hand no dey inside the matter. Na simple technology na we need to resolve am. But above all, na love. You know, say one time I dey tell una say one woman dey ask the woman, when they dey ask people for radio say, wetin una think say fit solve Nigeria problem? One woman talk say na love. People come dey look am say which kind dirty talk we dey talk about. Be critical, be this, be that. The woman talk am na very simple matter. Say because if you get love for your mind, you no go think twice about to do the right thing. Make una think am well well. Think am. Say if love dey your mind, you go go out, you go go the extra mile to ensure say things work out. Because say love no dey our mind, na make we dey kiki ourselves, dey cheat cheat ourselves. I don dey talk to Oga Chike Uchude, wey be deputy chair, Joint Action Front, and for Skype, na Oga Comrade Ayodele Adewale, wey be public commentator and former chairman Amuwo Odofin local government, na him join us for this segment to give him own contribution. Na still the ogbonge Good Morning Naija show. Plenty still dey on top our show this morning. No comot.